Mae map 1888 yn dangos bod 'na dŷ o'r enw Fron-oleu yn fan hyn. Ond does 'na ddim arwydd bod 'na dŷ wedi bod yma. Heblaw am rywfaint o wal yn fan'na. Mae'r map yn dangos yr adeilad yma hefyd. Ond does 'na ddim enw wrth ei ymyl. Lle tân. Walia Cerrig eto heblaw ychydig o lechi yma ac acw. Paent coch. Rhai pethau modern eto. Mae Fron-oleu, neu mi oedd Fron-oleu yn fancw, ac yn fan hyn mi oedd yna dŷ o'r enw Gogerddan. Ond welai ddim arwydd ohono fo. Allai fod o dan yn rhaed i. O dan y doman. Ysgwni pam wnaethon nhw alw'r rhes o dai yma yn Greenland. Allai bod nhw'n Greenland 1, 2, 3. Ac ella bod y wlad Greenland ar y newyddion ar y pryd. Mae yna lawar mwy o lechi yn y rhan o'r walia yma.
Darn o vacuum cleaner dwi'n meddwl. Yn perthyn i oes wahanol. Mi ddoth na ddynion a'i teuluoedd ella o Ynys Môn a Phen Llŷn yma i weithio. Ac ella bod nhw, wel, mae'n debyg ei bod nhw wedi bod yn byw yn y tai yma mor agos at y chwaral. Mi oedd rhai ohonyn nhw'n mynd adra at eu teuluoedd ac ond yn aros yma ddiwrnod gwaith. Samaria. Waw, mae'r wal yna, lle mae'r lle tân tua 4 troedfedd. O'n i ddim os ydych chi yn ei weld o, ond enghraifft o'r paent coch na eto. Paent du ar y brics yn fan hyn, wrth ochr y lle tân. Ac i fyny'r simna fe welwch chi ddarn ar draws. Ac o hwnna dwi'n meddwl mi oedd yna ffon haearn neu gadwyn yn honian. Ac ar ei flaen o, i lawr yn fan hyn, mi oedd yna diciall neu grochan yn cael ei dal uwch ben y tân. Mwy o'r paent du. Un o aelwydydd y gaerwen fawr yn fan hyn. Mae'n rhaid bod y tamar pren wedi pydru ar ochr yma wedi disgyn. Ac i'r chwith o'r lle tân mae yna le clyd. I gadw bethau'n gynas ac yn sych.
Yr enw gorau ohonyn nhw, dwi'n meddwl. Pen Ffynnon-wen. Tap ar gyfer dŵr poeth.